welcome to English Buddies. Okay, so good evening, ladies and gentlemen. I'm Pan or I'm your host here for your English Buddies. All right, so I just have the announcement to make today is that because I decided to open this room 3 days a week. All right, so I'm thinking about either Monday to Wednesday or Tuesday to Thursday. All right, so let's see. But from now on, I'll schedule the room that you're gonna know if we open the room or not. All right. Okay, so welcome Kun Pete, Kun Jolin, and Kun M for tonight. And if anybody want to join us and come up here, you can, you can raise your hand. So I'm gonna accept, okay, and invite you up here, right? Thank you. Okay, probably today I would do Q&A, all right? นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมีตั้งคำถามกันนะครับนะให้ได้พูดคุยแชร์เรื่องราวต่างๆเป็นภาษาอังกฤษกันนะครับ Okay, before we started this room, I was speaking about like the techniques how to practice our English. All right, and the technique that I use myself. All right, that yeah. So anyway, I think the first question would be regarding something about English. All right, so I'll go with okay. I'll ask the very first question. How English is important to you? Why is it okay? How and why English is important to you? Okay นะครับทำไมและอย่างไรนะภาษาอังกฤษมีความสำคัญกับตัวคุณครับ Alright, so Kun Pete, can you go first? Yeah, I think English language is so important because like when we need to communicate to doing business with a foreigner, they cannot speak like local language. If we can speak language, like we have more opportunity to doing business and expand more. Yeah. Mm-hmm. Yeah. Okay, so is open wide your opportunity, right? So Yeah. you can contact. You mean you can communicate to the people who aren't speaking your language, right? Yes. Whoa, that's a good one. That's a good point. Thank you so much. All right, and anyway, so Kun Pete, you can have the next question, but after we all answer the question, all right? เดี๋ยวพอเราตอบครบปุ๊บเดี๋ยวคุณพีทคำถามอะไรก็ได้เลยชิวๆเลยเนาะนะครับ Thank you so much คุณพีท All right, Kun Jolin, if you can, make sure that you can, all right? Okay, cool. Sure. So, I think English is very important because like you can use this kind of language to make a new connection, make a new opportunity and new friends as well. Mm-hmm. Yeah. Okay, open wide your opportunity and make friends as well, right? Yeah, because like actually I have experience as well about the English. At the first time that I speak English, like I speak because like my personality is talk a lot, and I try so hard that like I have to reply in English. At the first time, I just write it down on the paper and reply them. Yeah, for a month. Mm-hmm. After that, I just like no way. I have to talk because น้ำลายจะบูด yeah, it's just funny, but yeah, at that time it's very hard for like speak English. Yeah. Okay, but since you since you get to learn
how to speak English, and then you got to speak English. Then you got your own experience having new friends, Yeah. talking, open wide your opportunity, right? Yes. Wow. Wow. Okay, that's very good. That's very good. Thank you. That's a very good point as well. All right. Okay, PM ครับ Okay, since you're in Chicago, all right. All right. I have had sore throat, so my Uh. voice might be so terrible today. No problem. Let's try first. Okay. English is very important because it's the primary language here. Everyone in my family speaks English, so I have to speak English. And sometimes you meet different people. They have different background of knowledge. Sometimes they can understand, basic words or what is that called? Specific words. So it's always learning, and also, assess your listener, like, okay, what level of their language ability. So like in your head, you have to find the word. Like sometimes I speak to my kids or little kids. I have to use basic words, but sometimes when I speak with my husband or specific topic, you use different vocabulary. So it's very important. Yeah, you know what I mean? I know what you mean. Yeah, for me it's very important. Yes. All right, because it's a primary language there as well, right? Okay. Thank you. That's very nice. All right, so back to me. All right, so as soon as I finish, so next question would be from คุณพีท all right คุณพีทเดี๋ยวผมตอบเสร็จปุ๊บคุณพีทคำถามอะไรก็ได้นะจะเกี่ยวกับเรื่องอะไรทั้งบนโลกใบนี้ก็ได้เนาะอยากถามอะไรชิวๆได้หมดเลยครับได้หมดเลยครับไม่ต้องภาษาอังกฤษอะไรก็ได้แบบบนโลกชิวๆเลยสบายๆ โอเค เอาแค่ว่าไม่เกี่ยวกับอะไรเงี้ย ดูแล้วครับไม่เกี่ยวกันเนี่ยไม่เกี่ยวกับแบบอะไรเงี้ย I know what you I know all right yeah all right okay for me all right I gonna go with all right since I talked about my background just a little I wasn't able to speak English up until I needed to speak English because I studied in the international university. So first thing first is that English helped me finish my bachelor degree, also my master degree as well. Yeah. So and right now I became an English teacher. So I can earn money from English as well. All right. And also I got a lot of friends, Okay, so make friends, international friends. Okay, so both from my experience and also on Clubhouse, I know a lot of friends who speak English, Yeah, so all right. And lastly, I think it's fun to speak. Yeah. Okay, that's my answer. All right. Thank you so much for answering this question. All right, so the next question See, I don't speak English for a while. For almost a week, So all right, I need to speak it again. No problem. All right, Pete, it's your turn now. So, what is your question? Right. Do you think it's if you want to improve your English language, you need to watch the movie in soundtrack? What and what? Why? Thank you. Can you repeat it again? Do you think it's how to improve English? Yeah, in your technique. Okay. Can you share about a technique because okay, like the technique that you use that you apply in order to improve your English. For example, like watching movies in soundtrack. Okay, I know what you mean now. All right, share your techniques on improving your English. All right, is that your question? Yeah.
All right, Kun Pete, that is a very nice question from you. Thank you. All right, so Kun Jolin, if you can. All right. For me, at the first time, I try to listen other people, like just listen Wow. and listen, and then like after that I try to reply by writing, because I'm not I I I feel like I haven't break to speak. It's just like afraid to make a mistake that you say at the first time. Yeah, I just like try to listen and reply by like writing and give them the paper. Yeah, and after that I just like feel น้ำลายบูดนั่นแหละ and then I try to speak more.ค่ะ that's it. Okay. Good one. Good one. Okay. Thank you, Kun Jolin. All right. So PM Cup, how do you improve your English? The techniques that you use. Okay. To answer your question, this is my personal experience about watching movies. When I was trying to learn English, I was in English school at that time, and I knew I would have only 2 years, so I bought like 50 movies. It's illegal. Oops, it's recording. So I bought 50 movies in English, and I watched with subtitles. Yes. For the first round, I watched it with subtitles, and the second round, I turn it off. I try to use my ear to listen only and not my eyes, trying to catch with the words on the line. Yes, that's my personal experience. And later, I found that audiobooks really help. It's kind of like you use one sense at a time. You use listening, and with audiobooks, like from watching movie, you have pictures, and then sound. But audiobooks, you just only use your ears to listen. Wow. I found that in the past 2 years, I listened like hundreds of books. And one day I listened to thank you. And one day I listened to the TV and I was like, oh my God, I listen to every word. I can catch the meaning of it. Wow. And that's my experience. Thank you. Oh dear. Audiobook, it helps, right? Oh dear. That is a very good technique if you want to practice your listening, all right? Yeah. That's very good. All right. Okay. So for me, I think you guys did a pretty good job on sharing techniques. All right. I think they work pretty good. Okay. I share mine. All right. So first of all, what I do is that I turn every single damn thing if I can. I shouldn't say damn, All right. I just turn the things around me. All right, if I can in English. For example, I watch some sports. All right, I'm a person who into football and wrestling. All right, so what I was doing is that I didn't even know what it says. All right, but I kind of repeat what it says. Okay, so that is the thing that when I do, I think that is a very good way to adjust your muscle memories in your mouth in order to have a good pronunciation. All right. So that is the thing that I did. And secondly, okay, I'm talking about watching movie as well. All right. So yeah, because one of the thing that I do is watching some cartoon and movies. All right. And I do quite the same as PM. All right. So but the first time I gonna watch is like ภาคไทย like โอ้โหจอร์จว่าไงอ่ะฉันไม่คิดอย่างนั้นนะ and then the second time I just watch it with like, oh George, I don't think we can do it or something like that. So yeah, so
and then also I repeat what it says as well, just copy the thing that it says, all right, the actor actress says on the screen or something, and then yeah, that but the most important thing is that I think if you start from listening, I think that is the correct way to do, all right, in order to speak English, because if you hear, you don't need to calculate or think like systematically about the grammar or something, just hear it and then you copy the sentences and then you just speak it right away. You just change the word inside the sentences, and then that's it, you don't need to think like a lot, yeah. Thank you. All right, by the way, before คุณ Pete start, all right, คุณโจลินครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าได้เนาะลองถามคำถาม1คำถามเดี๋ยวให้คุณ Pete แชร์เสร็จปุ๊บคุณโจลินถามคำถามต่อไปเป็นเกี่ยวกับอะไรก็ได้นะภาษาอังกฤษก็ได้ไม่เกี่ยวเลยก็ได้นะครับนะ thank you. All right, คุณ Pete, your turn. Okay, for me, I study from video game, right? Because Yes. I have PlayStation 4, right? This is console game. So I need to play. I like to play a game, so I need to know about the story, like how this is how the main character, like Pagoda, is background and like I need to have solving the puzzle in the game, so I need to understand the English language, so I can clear this game. Thank you. Wow. Okay, so you learn from the game, you mean? Yeah. Wow. All right. Anyway, let me say hi to kun Taki, right? Hello. Yeah. Okay. Kun, what's your name, by the way? I'm big. Sorry? Big. Big? Yes. Big. All right. Okay. Kun Big ครับ could you please introduce yourself to us? Yeah. I'm อะไรนะครับหมายถึงว่าเดี๋ยวแนะนำตัว ใช่ไหมครับ หน่อยใช่แนะนำตัวหน่อยครับ Yeah. My name is Big. I'm from ระนอง Thailand. Okay. I'm How old are 24 you? years old. 24 years old. All right. Yes. Okay. ครับ What do you do for a living? You mean learning from? I mean คุณบิ๊กทำงานอะไรอยู่ครับ เป็น farmer ครับเป็นทำสวนครับ Farmer. All right. Okay. So do you want to answer our question? just จะถามเกี่ยวกับเทคนิคการเรียนภาษาอังกฤษแต่ละคนนะครับโอเคอันนี้เมื่อกี้เดี๋ยวผมสรุปให้เนาะนะครับเพราะเราตอบกันคือของพี่เอ็มเนี่ยก็คือเป็นการดูหนังโอเคไหมดูหนังรอบแรกก็ดูเป็น soundtrack นะครับไม่ใช่รอบแรกก็ดูเป็นsubtitle รอบ2ก็ดูเป็นภาษาไทยอะไรประมาณนี้อันนี้ก็เบื้องต้นเนาะของคุณโจลินเนี่ยก็เหมือนกับว่าเริ่มต้นตอนแรกก็เขียนเอาอะไรเงี้ยตอนหลังก็แบบฝึกพูดประมาณนี้นะครับของผมก็เล่าว่าผมก็เปลี่ยนทุกอย่างรอบตัวเนี่ยอะไรก็ได้เปลี่ยนภาษาอังกฤษดูบอลผมชอบดูฟุตบอลกับมวยปั้มเนาะผมก็ดูภาษาอังกฤษพูดฟังไม่รู้เรื่องก็พูดตามอะไรเงี้ยหมายถึงแบบสิ่งแวดล้อมใช่ไหมครับใช่อะไรก็ได้อะไรเงี้ยเราชอบบางคนชอบไปจำกัดเงี้ยไปฟังเพลงสิบางคนไม่ชอบฟังเพลงถูกไหมอะไรเงี้ยเนาะคือผมเหมือนอินพุตได้เยอะครับแต่ว่าเอาพุตออกยากมากครับโอเคน่าจะต้องถามก่อนว่ามันเกิดจากอะไรคือเรากลัวผิดหรือเปล่าหรือว่าใช่ครับเราแบบคนพูดด้วยน้อยครับโอเคงั้นถ้าเกิดกลัวผิดผมจะบอกงี้ว่าเข้ามาห้องนี้บ่อยๆก็ได้เพราะว่าห้องเนี้ยเวลาเราเปิดขึ้นมาครับเราจะไม่ได้แบบซีเรียสเพราะว่าเนี่ยห้องนี้มันชื่อว่า English Buddies เนาะสิ่งที่ผมเจตนารมณ์มันคือการที่เรารวมคนที่อยากพูดภาษาอังกฤษไว้นะครับเรารวมคนที่อยากพูดภาษาอังกฤษไว้แล้วบางคนบอกว่าเอ้ยห้องนี้โลกสวยไปเปล่าพูดผิดถูกอะไรเงี้ยแต่ผมบอกว่าเฮ้ยแต่มันต้องก้าวข้ามสเต็ปแรกก่อนดิถูกปะให้กล้าพูดก่อนเนาะดังนั้นเข้ามาห้องนี้บ่อยๆได้นะครับถ้าอยากจะพูดดูนะครับโอเคไหมครับ
เดี๋ยว ครับ ผมจะลองแชร์ประสบการณ์การเรียนภาษาอังกฤษของผมนะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มาเลยมา so I'm study from music and song Okay because I like English song I'm learning from song of Ed Sheeran Justin Bieber Okay and Taylor Swift All right ครับประมาณนี้ครับผม All right so for you that you learn I mean you practice your English or learn English from the songs right yes All right I think that's a good way if there's I mean if you are a person who loves listening to the songs all right so that is a very good way because in I mean the lyrics of the song it contains a lot of like the vocabularies and also the sentence that you can use in real life all right all right that's good all right Kun Big thank you so much for sharing with us thank you so much all right anyway so Kun Jolin if you can Yeah. wow So all right I have one question. Like, if you have one flight of the ticket to go everywhere in the world and no return flight, which country would you like to go and live? All right. Okay, if you really let me repeat, all right? If you got one way ticket to any country, all right, to any country of your choosing, which one do you choose to go and live there? I mean for good. Right? Am I right? Okay. นะครับก็ประเทศไหนที่ถ้ามีตั๋วเครื่องบินใบหนึ่ง one way ticket ไปประเทศนั้นอยู่เลยไม่ต้องกลับมาเลยอยากไปอยู่ที่ไหนครับ All right Okay so Kun M I think you're the first one to answer this question PM It's a tough question. Okay yeah. One way I ticket. like to go one way ticket. I like to go back to Thailand, I guess. Ooh. Yes. All right. Go back to Thailand. I miss home. And miss home. I mean, yes. I mean, now today you can work from anywhere from the world because of the internet. I would like to take my family there, live there, and work from home. You know, and also like the weather there is really nice. The beach and everything. You can travel around. Here it's just so cold. wow So I want to go back home. Yes. Thank you. Okay, so it's time for Kun Big. All right, Kun Big, what about you? yeah and stay ครับผม อะไรนะ เมื่อกี้ถามอะไรนะ ถามว่า if you got one way ticket to any country any country ประเทศไหนก็ได้ที่แบบมีตั๋วขาเดียวนะ Okay where do you want to go I mean that you need to go there and live there I want to go in ไปอยู่เลยครับ I want to go in New Zealand or New Zealand Switzerland Norway Okay so choose one country Switzerland Okay Switzerland yes Okay why because this beautiful country country it have waterfall and mountain mountains I like natural you like nature right yes yeah you like nature oh yes. okay oh if you want waterfall and mountains you can come here you know โคราชมีทั้ง waterfall mountain no just kidding they're different I'm sorry it's at my country is have too oh really your yes. province right okay yeah anyway I'm in Saraburi not Korat right but just nearby you know yeah okay thank you that's very nice ขอถามนิดนึงนะครับถ้าแบบบอกว่าผมเคยไปที่นั่นแล้วต้องพูดยังไงครับ I have been
I have been I before have been to have I been have to been to ไม่ต้องใช้ ever เพราะว่า ever ส่วนใหญ่เป็นคำถามครับ I have ever been เป็น I have been to แบบรู้เลยว่า been เคย to ใช่ครับ ครับผม I've been to Korat for example I've been to the US I've been to New Zealand I've been to Switzerland แต่ถ้าเกิดไม่เคยก็แค่ I have never been I have never been yes ครับ การฝึกสำเนียงนี้ต้องฝึกยังไงครับ ฝึกสำเนียงเหรอ ครับผม ก็อย่างแรกออกเสียงให้ถูกก่อนผมใช้อย่างนี้ดีกว่าสำเนียงคือโบนัสอย่าโฟกัสมันมากครับให้ออกเสียงให้ถูกก่อนแล้วออกเสียงถูกปุ๊บเราค่อยเอียงไปทางสำเนียงอย่างผมไม่ได้ฝึกสำเนียงเลยนะผมรู้ว่ามันออกเสียงยังไงให้ถูกเนี่ยผมค่อยแบบไปทางสำเนียงประมาณเนี้ยเนาะนะครับโอเคครับขอบคุณครับ Alright thank you so much Thank you too for your answer and also your question very nice to have you here anyway so then it's all right and then Kun Pete and then Kun Jolin anyway okay that a very tough decision because that's okay I cut like each one out all right so I got 3 I mean England probably I am the big fan for the football club Manchester United so if I can go there live there as the Mancunian watch the every single game for United that is gonna be one of the one of the biggest accomplishment in my life all right okay in the US I think because the language that I speak and that I'm speaking right now I speak more or less like the American English I think I'm gonna have no problem living there and the last one is Japan all right because I love eating Japanese food and also some of the Japanese stuff all right but if I need to choose I think Japan is one of the countries that I cut out first because I think I gotta have a hard time speaking Japanese all right so it comes down to the 2 countries which are the US and UK I mean England okay I choose England then yeah so just the football reason only thank you all right so Kun Pete is your turn now Yeah, for me, I choose Japan. all right Because like I'm a big fan of Japan food, like especially like Wagyu beef oh it's the most expensive beef. yeah I'm a big fan of beef as well And the natural, right? They have beautiful nature and people are nice for me. And that's okay. all. That's all so people food right Yeah, Wagyu. Wagyu all right all right thank you Kun Jolin is your turn Kun Jolin is she here let me see I think she dry. yeah she's driving I guess so anyway so if you're back so let me know as soon as possible no I mean as soon as you came you just let me know thank you all right Kun M I'm sorry for I mean I didn't let you know that you need to have one question I'm sorry but Kun M do you have any question I do have a question, yes. oh dear Yeah. How to how do I say that? Like, I'm such a lazy person. How do you keep motivated to do something? Like, you know what I mean? Like, I don't have motivation to do things. oh, okay I know what you mean How so to like motivate yourself to do okay things?
Okay, how do you how Yeah. do we I mean how do we Yeah. How do we? Yeah. motivate ourselves, Yeah. right? To How do to something. motivate yourself Can to can do you something. say something like I mean what are the thing? I mean like can you be specific like for example like to do house chore, to do the thing that you want your Okay. accomplishment, I think your yeah. goal. ออกกำลังกายเป็นคนขี้เกียจออกกำลังกาย Okay, specifically to ออกกำลังกายใช่ไหม to Yes. exercise, To right? exercise. Okay, how do you motivate yourself to exercise? All right. Okay. Yes. Okay. โอเคนะครับมาเรากระตุ้นตัวเองให้ไปออกกำลังกายได้ยังไงนะครับคุณเบก you're the first one this time. Yeah. You mean exercise? Yeah, how do you motivate yourself to go to exercise? เรากระตุ้นตัวเองในการออกกำลังกายครับ Just wake up out from the bed. Just wake up. You mean just get up from the bed? Yes. What if like got up from the bed and then you still got lazy? I'm lazy. And how do you go to exercise? I แบบว่าแบบเห็นแบบคนออกกำลังกายแบบหุ่นดีอะครับแบบ Oh, okay. So you need to see. But like, now I'm sick. My back ache. ตอนนี้ผมคือ you have a backache. Yes. ก็คือต้องทำกายภาพบำบัดนะครับเพราะว่าปวดหลัง Oh, okay.ก็ get well soon, all right? Yeah, thank you. No problem. Thank you. All right. Okay. คุณเอ็ม this is Yes. one of the technique that I've been telling people, all right? First of all, okay, so เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวคุณบิ๊กเดี๋ยวปิดไมค์ผมหน่อยเนาะนะครับ thank you so much. All right. First of all, okay, so you need to set a certain goal, like not to set goal. I mean, you need to put some meaning, all right, on. I mean, for the exercise. For example, why? Okay, you need to have a why. For example, I gonna exercise because I want to live longer. I want to be in shape. I want to I want to be healthy, stay with my children like as long as possible, something like that. You need to put, because exercise is the tiring activity to do, right? Yeah, so you need something that go against that tiredness, all right? So to put the meaning or to that's the first one, all right? Okay, since you put the meaning, all right, to the certain action that you did, that you want to do, I mean, all right? So you need to start not buying, sorry. I mean, to start it by, plan to do something that you think you can do. All right? For example, like walking, jogging, cycling, anything. And you buy the stuff, okay, the equipment, all right, and you buy the good one if you afford, you buy the one that you like, the beautiful one, all right. And what you do is that when you feel like you want to go exercise, all right, you just wear those things, all right. For example, like 4:00 you think you're gonna go out, or 5:00. So like 4:30 you start to wear every single thing that you bought, all right. All right, because there's the psychological theories about like completing the thing that incomplete. Think about if you see the number 8, which is
have you ever seen like I mean like the number 8 that you don't complete it is gonna be the shape is gonna be like an S, right? Yeah. So typically people want to complete it by grabbing a pen and just drag the line just to complete it, and you're gonna have an 8. Okay เหมือนเวลาเราเห็นภาพตัว S เรารู้ว่ามันเป็นเลข8ใช่ไหมคนจะชอบหยิบปากกามันขีดให้มันเป็นเลข8จนได้อะมันเป็นหลักจิตวิทยาเหมือนกันคือถ้าเราแบบตั้งเซตเป้าหมายอะไรแล้วอะไอของพวกที่เราซื้อมาใส่ให้หมดเลย5 โมงจะออก4 โมงอะยังไม่ต้องบอกว่า okay you don't talk you don't tell yourself that okay I'm gonna go exercise. You don't need to say that to yourself. You just okay let's wear it, you know. You go wear the shoes, the sneakers that you just bought, the socks, the nice pants, your tank top, whatsoever, you know. And then trust me, 5 o'clock you go out exercise. All right. So I think that's kind of motivation and how to play with the mind game with yourself. All right. Because your brain always trick you. Okay. And this how you can, avoid the trick from your brain. All right. Because brain is very lazy. That is the thing that brain is. They are lazy. All right. When they're lazy, everything that is tiring, they go against them. All right. But we can trick them, okay, by the techniques that I've been saying. Okay. Yes. Okay, thank you so much. Yeah, no problem. And- Okay, kun And Pete. Gail is here. Oh, kun Gail is here. Gail, finally you're back. All right. So kun Pete is your So for my motivation to keep me exercising, because when I have a crush on someone and I want that to have a better look, like not for her but like for myself. At least I try. If I hit on her, like if this fail, at least I do my best and I have a good healthy. Thank you. Oh, wow. Okay. Okay, that's a very good technique. Thank you. Okay, let me see. Kun Jolin, are you there? Yeah, I'm here. Hey, she's back. Very nice. Sorry, I just like parking. No at that problem. time. No problem at all. No problem at all. All right. So, okay. Do you want to answer how do you motivate yourself to exercise? Honestly, I never motivate myself to do exercise. I love it so much, but that is like what I do is like set the weekly schedule for do that, because like I couldn't manage my time to like do a lot of things, because I am a content creator. I just keep thinking. Sometimes like I go to sleep and like I feel like I think something out loud, and then I just like wake up and write it down and go to sleep. It's kind of like a workaholic and it's unhealthy. So that's why I just have to set the schedule to do exercise like twice or 3 times a week, 3 times a week. Yeah. What do you for your exercise then? For me, sometimes it's swimming, sometimes it's just walking, sometimes it's just jogging or Pilates. Yeah, that's it. Because like I have to quit a job like a moment. Because like if I keep working, I gonna be crazy. So that's why I just set the routine that I have to do this, do that, do those. Yeah. That's all. All right. Okay, that's very good. That's very good. Thank you. All right. Kun M, do you want to share, or that is your own your is your question? I
think I have motivation from this. I will maybe I have to print a picture of Chris Evans on the wall. Put it on the wall. Yeah. You know, sexy man alive. Right? To see his muscles. Yeah, how handsome he is. So that kind of motivates me. Yeah, I hope I can get back to my a good habit. And thank you so much. Thank you so much for the suggestion. All right. Thank you. Yeah. Okay, thank you. Anyway, so thank you so much. All right, probably คุณ Big, do you have one question? คุณ Big อยากมีอะไรจะถามไหมครับสุดท้ายเลยเดี๋ยวเราจะได้วนกันตอบถามเป็นภาษาไทยใช่ไหมครับไทยอังกฤษได้หมดเลยครับไทยอังกฤษได้หมดเลยสำหรับทุกคนนะครับก็ถ้ามีการเรียน2ภาษาขึ้นไปไหมครับแบบว่าสับสนในแกรมมาครับยังไงนะขออีกรอบนึงถ้าแบบมีการเรียน2ภาษาครับแล้วก็แกรมมามันแตกต่างกันถ้าแบบเหมือนว่าหลงแกรมมาครับมีวิธีการยังไงไหมครับหลงแกรมมาเหรอก็คือแบบเหมือนสลับคำครับเดี๋ยวผมพยายามคิดตามอยู่เนาะก็คือว่าสมมติผมเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยครับแล้วก็อย่างอังกฤษจะเป็นแบบประธานกริยากรรมญี่ปุ่นอาจจะเป็นกรรมแล้วค่อยกริยาประธานอะไรอย่างเงี้ยครับOkay, it's like if you learn more than 2 languages. Okay, not including Thai language, all right? Yeah. Okay. And sometimes both grammar. Okay, if you may get confused because the grammar of each language they're different from each other, right? อย่างภาษาไทยกับอังกฤษนี่ก็ได้ครับแบบการเรียงประโยคครับโอเคแล้วคำถามคือว่าทำยังไงหรือเป็นไหมหรือยังไงเป็นกันไหมครับหรือว่ามันปกติเป็นกันไหม Okay, do you have this kind of problem when you learn like 2 languages? Okay, including Thai, all right? So and there's the differences in terms of grammar, all right? Okay, like and do you have this kind of problem? If you do, how do you solve it? All right? Okay, me first then, all right? So okay, do I think I did sometimes because to be honest, there's some differences in Thai and English. Okay, I would say I have zero idea speaking other languages, all right? So just only Thai and English that I can speak, all right? So sometimes I got, you know, but the way that I solve it is that I keep speaking both languages in different situations. All right? ก็คือก็พูดในสถานการณ์ที่แตกต่างเช่นว่าถึงเวลาพูดภาษาอังกฤษก็พูดภาษาอังกฤษเยอะๆถึงเวลาพูดไทยก็พูดไทยเยอะๆอะไรเงี้ยแล้วก็ okay to listen I think listening is a very important in this case, you know, when you listen to the things like from the original source, you know. Yeah. So when you hear it very often, you know, it won't be confusing. ครับผมแล้วการใช้แกรมมาครับมันมีผลมากน้อยแค่ไหนครับใช้แกรมมามีผลมากน้อยแค่ไหนคือแบบสมมติจะพูดถึงประโยคที่เป็นอดีตครับแต่ว่าใช้รูปศัพท์ปัจจุบันครับมันมีผลเสียอะไรไหมครับแบบว่าอันนี้เป็นอีกคำถามนึงที่ไม่เกี่ยวกับคำถามเดิมใช่ไหมใช่ครับโอเค
งั้นอันนี้ถือว่าเป็นคำถามที่คุณบิ๊กถามผมเลยเนาะครับผมเป็นผลเสียไหมต้องบอกงี้ครับว่าไม่เสียเลยก็คือเขาฟังเข้าใจใช่ไหมครับเขาฟังเข้าใจผมแบ่งอันนี้ผมขออนุญาตแยกอีกนิดนึงขอแยก branch มานิดนึงเนาะครับผมภาษาอังกฤษเนี่ยในมุมมองผมมันมี3 level 1คือสื่อสารโอเคไหม to communicate is the communication alright ครับ second is intermediate ก็คือระดับกลางแล้วสุดท้ายคือ advanced alright นะครับ ทีนี้ประเด็นคือว่าถ้าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการใช้ภาษาแบบ communicate โอเคไหมแล้วเราไม่ใช่ native speaker ผมไม่ได้สปอยให้คนไทยพูดผิดเทนคนละเรื่องกันนะนึกออกไหมแต่ในเมื่ออยู่ในจุดที่ communicate เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดเหมือนที่ผมพูดไปตะกี้คือการสื่อสารถ้าเราสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการได้อันนี้คือเบื้องต้นก่อนแล้ววันที่เราพูดจนเราสื่อสารในสิ่งที่เราต้องการเบื้องต้นได้แล้วเนี่ยอย่างเช่นเฮ้ยเราเริ่มพูดคล่องเราเริ่มพูดอะไรแล้วอ่ะนะครับเราจะไปฝึกให้เราถูกอีกทีก็ได้อย่างเช่นyesterday I go to school เข้าใจนะครับนึกออกไหมแต่วันหนึ่งที่เราอยากจะอัพสเต็ปขึ้นไปคือ yesterday I went to school ถูกไหมครับผมดังนั้นคำถามคือถ้าถามว่าเรื่องเข้าใจไม่เข้าใจมีผลเสียไหมผมต้องบอกแบ่งแยกก่อนว่าถ้าคุณยังอยู่ใน communication level ผมมองว่าไม่ได้มีผลเสียอะไรและเราไม่ใช่ native speaker นะครับแต่ถ้าเกิดคุณจะไป intermediate กับ advanced นะครับนะโอเคเราอาจจะต้องเริ่มเปลี่ยนแต่อยากให้นะฟังก่อนนะอยากให้ผ่านจุดที่เราสามารถ communicate ได้จริงๆก่อนผมยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสิ่งที่ผมพูดอยู่ communicate intermediate แล้วก็ advanced เป็นพีระมิดเนาะสิ่งที่สำคัญที่สุดในพีระมิดคือฐานครับฐานต้องแข็งก่อนดังนั้นการที่เรา communicate ได้ต้องแข็งก่อนไม่ใช่ว่าเฮ้ยฐานยังไม่แข็งเลยกู communicate ไม่ได้ซัด intermediate ถล่มครับพีระมิดจะแค่ไหนก็ถล่มครับเนาะดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราในจุดที่เราอยาก communicate ใช่ไหมเราพูดไปก่อนครับเราใส่เข้าไปก่อนเลยแล้วก็ค่อยมาว่ากันเนาะอันนี้ผมไม่ได้สปอยคนไทยพูดผิดมันคนละเรื่องกันเนาะนะครับนะดังนั้นเรานึกถึงเวลาเราเป็นเด็กอะครับภาษาไทยเราก็พูดไม่ถูกปะใช่ภาษาอะไรก็พูดป้อเอานี่เอานั่นอะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็พูดอะไรไม่ถูกหรอกถูกปะแต่วันหนึ่งที่มันผ่านmistake ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วจนเราอ๋อมันใช้แบบนี้ได้เรา communicate ได้แล้วเราจะไประดับกลางระดับสูงก็ไม่ยากนะครับเนาะดังนั้นอยากให้สร้างระดับ communicate ก่อนสิ่งที่สำคัญกว่าเรื่องของแกมมาคือความกล้าเนาะครับอันนี้สำคัญกว่าเยอะเลยครับอันนี้มันเหมือนแบบช่วงสมัยเรียนประถมมัธยมต้นเลยครับที่ว่าเน้นแกมมาขึ้นไปครับนั่นแหละใช่เนาะก็นั่นแหละก็โทษอะไรไม่ได้ก็เป็นแค่บุคลากรกับการศึกษาไทยอาจจะยังไปไม่ถึงตรงนั้นนะครับเนาะก็เลยก็ต้องมีอะไรแบบเนาะนอกเหนือจากตรงนี้นะครับครับผมโอเค thank you ยินดีครับโอเคso Kun Pete it's your turn so the question is do you have the problem like you get confused between the two languages and how do you solve the problem? I think Kun Pete is gone. Oh, he's gone. All right. So Kun Jolin, are you there? She had to leave too. Okay, she left. Kun Jolin left. Okay, so it's gonna be Kun M then. Kun PM. Okay. I think practice to answer Kun Taki, right? Yeah. ฝึก yeah. ครับผม Yes, I used to ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษดีเนาะภาษาไทยก็ได้นะ yeah both yeah yes แล้วก็ yes ด้วยเนาะเรียนภาษาฝรั่งเศสครั้งหนึ่งกับภาษาสเปนิชปรากฏว่าไม่มันรู้เลยว่า grammar เขาต่างกับภาษาอังกฤษและภาษาไทยเราก็รู้ว่าตัวเองไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้ไปต่อแต่จะมองเห็นเลยว่าตัวเองเนี่ยกับภาษาไทยเลยชัดๆถ้าเราไม่ได้ใช้มันจะหายถ้าตอบคำถามตอบตรงๆเลยก็คือมันต้องใช้อะค่ะถ้ามัน grammar มันผิดกับภาษาที่เราใช้อยู่ปัจจุบันภาษาไทยเนี่ยเรา
คุณทากิหมายถึงภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคือตอบไปเลยว่า practice every day คือใช้อยู่มันจะได้คือใช่ไหมคือเราไม่สามารถจะไปเปลี่ยน grammar เขาได้แต่เราต้องฝึกอย่างเดียวใช้มันฟังมันพูดมันคือถ้าเราชอบเรารักยังไงเราจะมีใจที่อยากจะทำมันอ่ะว้าวใช้บ่อยๆค่ะเหมือนจะกลายเป็นความเคยชินโดยอัตโนมัติใช่ไหมครับใช่ค่ะครับผม alright พี่เกล finally she's here พี่เกล are you there พี่เกล Yes, I'm here. alright okay do you have the answer for this question ต้องการภาษาไทยใช่ไหมใช่ครับโอเคค่ะพี่เคยเรียนหลายๆภาษาพร้อมกันนะครับมีภาษาฝรั่งเศสกับภาษาอังกฤษก็พี่ไม่สับสนกันมากเพราะว่ามันคล้ายกันมันก็ไม่คล้ายกันมากหรอกแต่ว่ามันก็มีส่วนคล้ายกันอยู่แต่สับสนเรื่องศัพท์มากกว่าค่ะเอาศัพท์มาตีกันมั่วไปหมดเลยทั้งศัพท์ฝรั่งเศสศัพท์ภาษาอังกฤษบางทีพูดภาษาอังกฤษอยู่ก็ใช้ศัพท์ฝรั่งเศสใช่ครับผมเคยมีสถานการณ์แบบนั้นเหมือนกันครับแต่สิ่งที่อยากจะบอกก็คือคุณต้องเรียนภาษาใดภาษาหนึ่งให้เก่งให้คล่องในระดับหนึ่งก่อนนะคะครับผมแล้วถึงจะเรียนภาษาใหม่พี่มีปัญหามากๆจริงๆคือภาษาคอมพิวเตอร์ค่ะก็คือภาษาคอมพิวเตอร์ก็มีหลายภาษาเหมือนภาษามนุษย์ใช่ไหมคะพี่เรียนภาษาคอมพิวเตอร์เป็นภาษา C ภาษา Pascal ภาษา Java ภาษาPython พี่ก็เอามาปนกันค่ะสับสนปนละหมานกันมากเลยแต่ว่าพี่มีภาษาเดียวที่พี่แข็งมากๆก็คือภาษา C มันก็จะช่วยได้ค่ะว่าทำให้เรารู้ว่าsyntaxมันต่างกันครับคือควรโฟกัสแปลนเดียวก่อนใช่ไหมครับครับผมภาษาเดียวก่อนครับขอบคุณครับค่อยเริ่มภาษาอื่นที่เราคิดว่าถนัดแต่แน่นอนมันมีสับสนตีกันอยู่แล้วไม่ต้องกังวลคำนี้แน่นอนทุกคนมีหมดจะมากจะน้อยค่ะการที่สับสนไปว่าเราเรียนรู้ค่ะโอเคครับ alright okay that is I think that's pretty much the last question for tonight alright so I want to thank you all for joining us tonight alright so คุณพีทคุณโจลินพี่เอ็มคุณแกวคุณเบก thank you so much for joining us tonight alright ก็เดี๋ยวขอประกาศนิดนึงนะครับว่าเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นเปิด3วันต่อสัปดาห์เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะเป็นจันทร์ถึงพุธหรือเป็นอังคารถึงพฤหัสนะครับนะเดี๋ยวหรืออาจจะเปลี่ยนแปลงไปแต่ว่าเดี๋ยวนี้ถ้ามีห้องให้ดูได้เลยนะเราจะ schedule room เอาไว้นะครับเราจะไม่แบบเปิดออกมาแล้วเพราะว่าพอเราเปิดแบบเราลดวันเปิดเนี่ยอยากให้ทุกคนได้ทราบเนาะเพราะตอนแรกที่เปิดห้องปุ๊บขึ้นมาเลยเนี่ยเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งห้องมันไม่ค่อยดีเทคเนาะไม่รู้เป็นไรแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนแล้วนะครับนะก็มีอะไรหลายๆอย่างจะเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคก็ขอบคุณทุกคนนะครับอยากให้ทุกคนนะเข้ามาห้องนี้กันเยอะๆเลยนะครับนะมาฝึกภาษาอังกฤษกันเนาะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่เราต้องอยู่กับมันใช้กับมันเยอะๆนะครับเรียนรู้เรียนไปไม่ได้ใช้มันก็พูดไม่ได้เนาะนะครับนะมีห้องอย่างนี้เราไม่ต้องมานั่งพูดหน้ากระจกอะไรเงี้ยไม่ใช่บอกไม่ดีนะครับนะแต่ที่เราต้องไปพูดหน้ากระจกเพราะไม่มีคนคุยด้วยถูกไหมแต่วันนี้เรามีคนคุยด้วยแล้วนะครับ alright okay so I think I gonna see you tomorrow in this room alright so see you guys in this room and good night everybody see you here in English buddies